Abeg, make I use this small time tell una about our better sponsors wey be 1xBet. People don dey cash out tey tey for this their platform, based on say na dem be the best and most reliable betting platform wey dey. If you wan register, you fit do am for free for their Naija website with our promo code GNEXT, so that dem go fit give you 200% of your first deposit to take bet. Dem even get new offer wey dem dey call Hyper Bonus, where you fit win better better gadgets and $30,000. Remember to read their rules and conditions for each bonus o, and no forget to bet responsibly. Thank you. So, na for this prestigious El Clasico encounter, na him una see to lose match, abi? Na for my hand now wey Xavi go dey claim say him trash Madrid 4-0. Oya, everybody pick pin. Kochi, abeg, if na small toilet, give me make I wash. I too old for all this kind punishment wey dey paralyze person joint. Okay, go carry one toilet wash. But na just because say you no too play nonsense for that match, na him make I dey leave you like this o. Opa o, thank you, sir. The rest of una, make I no hear pim for una mouth. Kochi, no be so dem dey do am o. Who talk that thing just now? Na Kroos, sir. Vinicius, you don die for my hand after this thing. Thank God say Benzema no dey to save you. Just because say Benzema no dey, all of una just enter sleep mode. But Kochi, na your formation cause make we lose this game o. You say wetin? You say wetin? Yeah. No ever follow me talk when I dey vex. Nonsense. Oya, continue your pick pin. Una go dey like this until una country head coach call me to release una one by one. If dem no call us up nko? If dem no call you, you go dey like this until everybody return from international break. Vini Bobo. Sir? Wetin happen na? So if Benzema no dey match, you no go fit function well? No, sir. I dey function well. Na only this match, sir. So na for this prestigious El Clasico, na him you decide say you no go function well? No, sir. No, no, sir. Come on, shut up there. Your mates dey try to step up for big match. You dey sleep for defender pocket. Mumu. Alaba. Sir. Why una go open yansh for that defense? Come make Courtois dey like basket. Sir, we been try our best o. This one wey your best dey like say you carry match go sell for Alaba International Market. Which way na? I no sell the match, sir. Ah, I don die, yeah. If you no sell am, then why you come open yansh? Na common Obama and Ferran Torres wey Arsenal and Man City reject, na him una no fit mark. Kochi, but those guys no common o. My yansh don peel. Come on, shut up there. Even Dembele wey if you touch am small, him go get injury, na him una leave to dey cross all those dangerous ball. Militant! Sir, my name na Militao, no be militant. Ah! But it doesn't depend on. Shut up there! No be you go tell me wetin I go call you. If you be me na cultist. But Kochi, no be like say we no go still carry La Liga. Na just bragging rights dem buy na. Eh, I talk am say na una sell that match. Who sell the bragging rights give them? Who sell am give them? I no sell anything give anybody o. Oh, who be this again? Hello? Abeg, Mourinho, call back later. I dey in the middle of something. I hope say you no dey flog those boys, because na the mumu formation wey you dey experiment with, na him make you lose that match. Which kind dirty talk be this one? I just dey dey celebrate after me and my boys put Sarri for him rightful place for that Stadio Olimpico with better three pondo flogging. Only for your nonsense formation to come make me lose better money. Who send you go bet on top my head? How you go put only Casemiro and Kroos for midfield? Come go put Modric for front four attack. If Xavi sabi anything, na how to control midfield. Na him you come go help am make him work easy. If you no get better thing to talk, tell me make I cut call. You carry midfielders put for attack. You think say you be Guardiola? Idiot. Oya, sanction. Sir? Ehen, as you dey laugh, make you no forget to press that like button and share the video as e dey hot. As wetin dey hot? I no get time for you. Wait, where you dey go? You never tell the people wey never subscribe say make dem subscribe o. If you waka finish, shebi you go come meet me for Stadio Olimpico. We go kill ourselves for there. Mumu man.